Ah, ke rumah dia ah. Berangkat. Nyampe. Assalamualaikum. Pok, Salam. Ngapain lu? Dia ada, Pok? Nggak ada. Nah, ini tadi di WA ada di rumah. Nggak ada. Ya, udah dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, si ganteng. Nyari Dea ya? Dea! Ayah. Apaan sih, Mah? Tuh ada si ganteng tuh dateng. Satu lagi, Bu. Lah, Pok, itu dia ada. Kalau buat lu nggak ada. Kalau buat si ganteng mah ada. Emang mau kemana? Biasa, Pok. Shopping. Oh, ya udah sana. Cepet deh. Kasihan ini nungguin. Jangan lupa ya oleh-olehnya. Siap, Pok. Ini motor. Ini. Oh, iya lu. Kopling mencet itu. Ayo. Dorong, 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 dorong. Het dah. Masa gua kalah sama Pengki Rombing? Mana kuruk banget lagi. Ah, kalau gitu gua balik aja dah. Roy, kita pulang, Roy. Biang adat. Ya ampun dah gua punya motor begini. Berangkat.